Pura Dalem di Banjar Adat Sental Kangin, Desa Ped, Kecamatan Nusa Penida, Kabupaten Klungkung, baru saja rampung dibangun. Warga bersyukur seluruh pemugaran fisik telah selesai dan tinggal menunggu upacara ngenteg linggih yang akan dilaksanakan 9 bulan lagi. Pura Dalem Banjar Adat Sental Kangin, Desa Ped, sudah dibangun tahun 1980 oleh para penglingsirnya. Pada generasi kedua, pura ini kemudian diperbaiki fisiknya mulai dari nol. Biaya pemugaran fisik termasuk upakara upacara ditanggung sepenuhnya oleh Ketut Leo bersama keluarga. Pemugaran seluruh bangunan fisik Pura Dalem dan Pura Prajapati menelan anggaran 1,5 miliar. Upacara ngenteg linggih akan dilaksanakan 9 bulan ke depan yang diperkirakan menghabiskan anggaran sebesar hampir 700 juta rupiah. Warga bersyukur dengan bantuan dari keluarga Ketut Leo, krama tidak mengeluarkan uang sepeser pun. Ini bukanlah kali pertama Ketut Leo membantu kegiatan sosial keagamaan di Nusa Penida. Sejak usia 20 tahun sampai sekarang, tanpa terputus Ketut Leo dan keluarga telah mendarmabaktikan hidupnya membantu masyarakat dalam berbagai kegiatan, salah satunya aktivitas sosial kemasyarakatan dan keagamaan. Indik biaya wangunan pura puniki saking nol ngantos puput sakadi mangkin niki, niki semeton titiang I Ketut Lea Wijaya nika niki aturang pura niki makasami dari awal ngantos puput, termasuk wénten Prajapati taler semeton Pak Ketut Leo Wijaya taler ngaturang Prajapati punika. Pemugaran fisik Pura Dalem Banjar Adat Sental Kangin telah rampung dibangun. Guna membersihkan dan menyucikan bangunan fisik Pura Dalem yang baru selesai dibangun, krama Banjar Adat Sental Kangin menggelar upacara pemlaspasan pada hari Selasa, 24 Juli 2018. Selain krama, upacara ini juga dihadiri Ketut Leo yang didampingi istrinya Ni Luh Kadek Dwi Yustiawati dan kakak Ketut Leo, Made Satria. Ni Luh Kadek Dwi Yustiawati yang juga caleg DPRD Bali Dapil Klungkung bersama Made Satria yang juga caleg DPRD Klungkung Dapil Nusa Penida sejak pagi sudah ikut ngaturang ayah bersama warga. Dengan semangat menyama braya, krama Banjar Adat Sental Kangin mengucap syukur pemugaran fisik Pura Dalem dan Pura Prajapati yang diempon 110 kepala keluarga ini telah selesai dibangun. Sangkaning wénten semeton sakadi Pak Ketut Leo sapunika, sang semeton iriki hanya ngaturang suksma, suksmaning manah wénten mrasidayang ten mrasidayang wales napi-napi. Maka akéh penempon iriki wantah 110 KK. 110 KK. Sapunika. Ten wénten medalang napi nang rupiah sampun ten medalang napi. Sapunika kawéntenan semeton iriki ring Banjar Adat Sental Kangin sakadi Pak Ketut Leo sareng keluarga. Saat dilaksanakan upacara pemlaspasan alit di Pura Dalem ini, selain krama, Ketut Leo beserta istri Ni Luh Kadek Dwi Yustiawati dan kakak Ketut Leo, Made Satria, juga turut hadir melaksanakan persembahyangan dan bersama krama ngaturang ayah. Tim Liputan Bali TV.